Detang pakakalulu. Kanita king aldo yung dewakan, ing Dios ganap na kong iligtas. Kalam kapayapan pasibayung yayabut kekonangan. Telaga yung mayap ding balang kekong sarili. Ban itang sablang kaburian na ning Dios. Ilang tapat yung panusigan king kekong dapat. Ban itang mayap arinan yeng katawan. Inya sa ikayu ikonangan. King kelambatan na sa ning panaun. Ganap na kong mebiasa na. Kanita karing balang pamanggalo yu. Alubas ye ing kusali ning yatu. At miyuman gulutan ya itang kelabuaran. Ing maigit nang tula ning Dios kekayu kekonangan. Atyu na ing sablang maging panaun. Bang miyuman isulud ye ing sandata ning sala. Kanita panyatang ning bukas yu. Itang tuneng bayung kapanayan. At iya ing magsilbing keko tanggapan. Inya sa ing balang katau. E na ko payagkat at e na ko pautus. Itang tapat yung anting pamagkusa. Iya ing dinan yung katawan king kekong kapamintuan, bang maigit yeng apatula itang Dios. Inya ikaming pangakung banal, parati miyang panagkat itang mayap. Saglulu ko sang gawa kaniti. Uling nuan ya itang sablang mamintu, tanggapan ne ing korona ning bie. Inya ikong sablang mebiasa na, matenakan ko sang galo karing balang tungkulan yu. Lumakad ko sang makuri ketang alang kapintasan. Panusigan yeng tapat itang Dios. Bang datang itang sablang panaun, nung nu ya karin itang Dios, karin kayu naman sana. E mu bukud itang mayap balu ye kilub na ning bale panalangin. Nune pa naman tulutan na sa ning balang katau. Lual na pa ning bale panalangin. Maging letra ku sang basan karing keraklan. Ban itang balu yung mayap ampong katutuan, parati yeng arinan katawan. Uling agyang ing amanu manyabi ya, agyang detang atiu kekayu yang maging kasalang, dapat yung luguran sablang kakung talasuyu. Inya katungkulan yu ikayu ikonangan. Mikakalugud kayu misasanmetung, mipapagmasabal kayu, at nanu man itang upayang tinggap yu, maygit ko pin migagalangan, ban itang kapayapan na ning Dios ating manatiling kekayu yang tanggapan. Nung makanyan, tikdo ya sa ing lugud king balang pusu yu. Kanita panyatang na ning bukas, magparati ya king balang kekong sarili, isulud ye ing sandata ning sala, ban itang kanuanan ya ing manatiling kekayu yang tanggapan. Balen, ilang makuyad anting kasuyuan, pasibayung sinuglung ku karing minunang amanu, at binie ku la deyang karagdagan, daungan ning kaligtasan, salamat lang dakal, ngeni sang akabyusan la detang panaun a milabas, tulutan yu, ngening atiu na kayu king bale panalangin a iti, tulutan na sa ning balang katau, maging masipag ya sa ing balang katau king balang tungkulan at obligasyon a tinggap yu. Balen, salamat la. Ilang makuyad kung amanu, angganan ku na la ding kakung lamak. Yenasa, yenasa, ing banal kung bendisyon, kekayu ya lalaganap at papayu. Ninuman itang bibili ampong mananaman, pakikuanan na iti bang mamungang dakal, panyatang ning aldo, atin yang pupulan, taung mananaman, bayang makinabang. Yaku yang pasibayung sinuyu ing kekayu malugud, malukang pantas, Doktor Jose Rizal, lisian da na kayu.